Siempre me he sentido como un forastero, incluso en mi propia piel. Crecí en un pueblo donde el tiempo parecía avanzar a paso de tortuga, un lugar donde las casas se conocían por el nombre de sus dueños y los secretos eran lujos que nadie podía permitirse. Mi nombre es Benjamín, pero todos me llamaban Ben, y Ben, en ese pueblo, era un chico que se sentía diferente, no de una forma que pudiera explicar, al menos no en voz alta. Era una inquietud, un murmullo constante en mi interior que me decía que el mundo era mucho más grande y que yo, con mis sueños silenciosos, no encajaba del todo en la pequeña caja que me habían asignado. Recuerdo las tardes de verano, cuando el sol caía sobre los campos de trigo y el aire olía a tierra mojada después de una breve lluvia. Mis amigos hablaban de chicas, de fútbol, de la vida que nos esperaba en la misma plaza, en el mismo bar. Yo sonreía, asentía, pero mi mente volaba lejos, imaginando ciudades lejanas, luces de neón y, lo confieso, rostros que no eran los que se esperaban de mí. Había algo en la mirada de otros chicos que me atraía, una chispa que reconocía como propia, pero que tenía que ahogar bajo capas de miedo y vergüenza. El miedo a ser descubierto, la vergüenza de sentir algo que nadie más parecía sentir, o al menos nadie hablaba de ello. La biblioteca del pueblo era mi santuario. Allí, entre las páginas amarillentas, descubrí mundos, ideas y, eventualmente, la palabra LGBT. Era una palabra extraña, poderosa, que resonaba en mi pecho como un tambor lejano. Me dio un nombre para lo que sentía, pero también me hizo sentir más solo, porque ¿quién más en mi pueblo conocía esa palabra? ¿Quién más la vivía? Me sentía como el único habitante de una isla desierta, observando un continente al que no sabía cómo llegar. La decisión de irme a la ciudad para estudiar fue una excusa, una bendición disfrazada. Mis padres, orgullosos, lo vieron como un paso lógico hacia un futuro mejor. Yo lo vi como una fuga. La oportunidad de respirar otro aire, de perderme entre la multitud, de quizá por fin encontrar mi propio continente. El día que subí al autobús, con mi maleta llena de ropa y el corazón lleno de esperanzas y temores, miré por última vez las calles empedradas de mi pueblo. Sentí una punzada de tristeza por lo que dejaba atrás, pero una oleada de emoción me arrastró hacia adelante. La ciudad me esperaba, y yo, un chico de pueblo, estaba listo para zambullirme en lo desconocido. La primera vez que llegué a la ciudad, el ruido me golpeó como una ola. Bocinas, sirenas, voces, música. Era un torbellino de sensaciones. Las calles eran ríos de gente. Los edificios rascaban el cielo. Me sentía minúsculo, invisible. Y por primera vez en mi vida, eso fue un alivio. Podía ser quien quisiera. O mejor aún, podía ser yo mismo sin que nadie me conociera, sin que nadie me juzgara. Los primeros meses fueron una mezcla de euforia y soledad. Exploré cada rincón, cada parque, cada café. Me apunté a clases, intenté hacer amigos, pero siempre con una parte de mí en guardia, esperando el momento en que mi secreto saliera a la luz. Fue en una de esas noches de exploración, en un pequeño bar escondido en una callejuela iluminada por luces de neón, donde lo conocí. Él era todo lo que mi pueblo no era, todo lo que yo creía que la ciudad representaba. Su nombre era Daniel. Llevaba una camisa de seda que se ajustaba perfectamente a su cuerpo. Su cabello oscuro estaba peinado hacia atrás con un estilo impecable. Y sus ojos eran de un verde intenso que parecían haber visto 1000 historias. Hablaba con una confianza que a mí me faltaba. Reía con una despreocupación contagiosa. Era sofisticado, cosmopolita, y emanaba una seguridad que me atrajo como un imán. Yo, con mi camisa de cuadros y mi timidez provinciana, me sentía como un patito feo a su lado. Pero él me vio de una manera que nadie lo había hecho antes. No me juzgó, no me preguntó de dónde venía, solo me escuchó con una curiosidad genuina, mientras yo, torpemente, intentaba hablar de mis estudios, de mis sueños.
Esa noche bailamos, sus manos en mi cintura, mi corazón latiendo a 1000 por hora. Fue la primera vez que me permití sentir esa cercanía con otro hombre, y fue como si un dique se rompiera dentro de mí, una mezcla de éxtasis y pánico. Nuestra relación comenzó como un torbellino. Daniel me mostró la ciudad con otros ojos. Me llevó a galerías de arte que nunca habría encontrado, a restaurantes con comida exótica, a fiestas donde la música vibraba hasta el amanecer. Con él me atreví a ser más yo mismo. Le conté mis miedos, mis inseguridades, incluso la historia de mi pueblo y cómo me sentía un extraño. Él me escuchaba con paciencia, a veces con una sonrisa divertida, pero nunca con desprecio. Me decía que mi inocencia era encantadora, algo refrescante en un mundo de cinismo. Pero a medida que el tiempo pasaba, las diferencias entre nuestros mundos empezaron a ser cada vez más evidentes. Daniel era libre, desinhibido, con una vida social vibrante y un pasado lleno de experiencias. Yo, en cambio, seguía siendo, en el fondo, Benjamín del pueblo. Mis valores, mi forma de ver la vida, incluso mis reacciones emocionales, eran a menudo más simples, más arraigadas en una tradición que él apenas podía comprender. Él era un espíritu libre que vivía el momento. Yo, un alma cautelosa que siempre pensaba en el mañana, en las consecuencias, en lo que debía ser. Recuerdo una vez que le hablé de mis padres, de lo mucho que los extrañaba y de mi culpa por no haberles contado aún la verdad sobre mí. Él me miró con una expresión que no logré descifrar. «Ben, tus padres te aman. Lo que hagas con tu vida sexual es asunto tuyo. No tienes que pedir permiso a nadie para ser feliz». Sus palabras eran lógicas, sensatas, pero chocaban con la maraña de afecto, lealtad y miedo que yo sentía. Para él era un asunto de libertad individual. Para mí era una cuestión de identidad, de pertenencia, de no romper un lazo invisible que me unía a mis raíces. Hubo momentos hermosos, por supuesto, risas compartidas bajo la lluvia, mañanas de domingo abrazados en su apartamento con vistas a la ciudad, conversaciones profundas sobre la vida y los sueños. Daniel me enseñó a no tener miedo de mis deseos, a explorar mi sexualidad sin culpa. Me ayudó a abrirme, a florecer. Pero también hubo momentos de profunda soledad, incluso a su lado. Sentía que a veces él no entendía la complejidad de mi lucha interna, la forma en que mi pasado seguía moldeando mi presente. Para él, el pasado era algo de lo que uno se desprendía. Para mí era parte de quien era, una parte que no podía simplemente desechar. El punto de inflexión llegó durante una cena con algunos de sus amigos más cercanos. Todos eran exitosos, elegantes, con vidas fascinantes. Hablaban de viajes exóticos, de inversiones, de la última obra de teatro de moda. Yo me sentía cada vez más pequeño, más insignificante. Intenté participar, pero mis aportaciones sonaban ingenuas, fuera de lugar. Daniel, notando mi incomodidad, intentó incluirme, pero su esfuerzo solo hizo que me sintiera más expuesto. En un momento, uno de sus amigos hizo un comentario sarcástico sobre la vida en el campo, y aunque no iba dirigido a mí, lo sentí como un puñal. Me di cuenta de que, por mucho que lo intentara, yo no era uno de ellos, y lo que era peor, sentí que Daniel, en cierto modo, también lo veía. Esa noche, cuando volvimos a su apartamento, la tensión era palpable. Le dije que me sentía fuera de lugar, que no encajaba en su mundo. Él, con su habitual franqueza, me dijo que a veces yo me cerraba demasiado, que no me permitía disfrutar. «Ben, tienes que dejar de pensar tanto en lo que fuiste y empezar a vivir lo que eres ahora. Eres parte de mi vida, eres parte de este mundo, pero tienes que quererlo». Sus palabras me dolieron, no porque fueron falsas, sino porque eran la verdad. Yo estaba luchando por encajar en su mundo, pero también estaba luchando por no perder el mío. Ahí fue cuando comprendí que el choque no era solo entre mi pueblo y su ciudad, sino entre dos versiones de mí mismo, el Benjamín que quería honrar sus raíces y el Ben que anhelaba la libertad y la aceptación. No podía ser el uno sin el otro. Necesitaba encontrar un equilibrio, un lugar donde ambos pudieran coexistir. Nuestra relación no terminó con una explosión dramática, sino con un suave desvanecimiento, como una melodía que se apaga lentamente. Ambos nos dimos cuenta de que, aunque había amor,
y una profunda conexión, las bases sobre las que construíamos nuestras vidas eran demasiado diferentes. Él necesitaba a alguien que volara tan alto y tan libre como él. Yo necesitaba espacio para aterrizar, para construir mi propio nido, antes de intentar volar. Decidimos darnos un tiempo, que lentamente se convirtió en una despedida silenciosa. Me dolió, claro que sí, pero también sentí una extraña sensación de liberación. Daniel había sido mi guía en la ciudad, mi iniciador en un mundo nuevo. Gracias a él, había aprendido a amar sin miedo, a explorar mi identidad, pero también había aprendido que no necesitaba transformarme por completo para encajar. Necesitaba ser yo, con todas mis complejidades, con mi pasado y mi presente entrelazados. Ahora miro hacia atrás y veo a ese chico de pueblo con ternura. Veo su valentía al dejar atrás lo conocido, su apertura al amor, su lucha por encontrar su lugar. La ciudad me cambió, me abrió los ojos, me dio las herramientas para entender quién soy. Y Daniel, el hombre de la ciudad, fue una parte fundamental de esa transformación. Me enseñó que el amor puede encontrarse en los lugares más inesperados y que a veces los mundos chocan no para destruirse, sino para crear algo nuevo, algo que nos obliga a crecer. Hoy sigo viviendo en la ciudad, pero he encontrado mi propio ritmo. He hecho amigos que me aceptan tal como soy, sin pretensiones. He construido mi propia vida, una que honra mis raíces y celebra mi libertad. Ya no me siento como un forastero, sino como un habitante más de este vasto mundo, con mi propia historia que contar. Y aunque la historia de Benjamín, el chico de pueblo, y Daniel, el hombre de ciudad, terminó, el viaje de autodescubrimiento que comenzó con ellos, ese sigue adelante. Y por eso estoy eternamente agradecido.